Og Brynja Herborg og þið eigið að vera spenntir 10 og 11 og ég ætla að biðja Jónbjörna að synda þessum riðli. Gull B, spjald 20-21 er Davíð Svans, Maðurhagni, Eiríkur, Kristján, Guðvarður og Karl-Helgi. Og ég ætla samt að biðja Davíð Svans að synda þessu riðli. Já! Það er nóg að gera, það er það. Halli, þú ert á þessu blaði hinum megin. 4-5-6, það er Kolbeinn, Ísak Máni, Sævar Þór, Tíull, Sumarliði, Þorvaldur, Bjarki, Freyr, Freyðfjörð og Tryggvi og ég ætla að biðja Valda að synda þessum riðli. Yes! Ég ætla að biðja ykkur aðeins að vera laffara aðeins þarna Krista. Jæja, við skulum handa friðin. Nei, við skulum ekki handa friðin. Bjarki Freyðfjörð. Herru, svo er einnig að hrópa hérna húrra, það er þetta afmælisbarn í salnum og það er Smári Hansson.
leggina púlur. Hjálpa mig svo ég var Unnur, hjálpa mig Ásta, hjálpa mig
Det was 40. Okay. Prosegui.
cheating now wasn't very much. This will never happen again.
Ja.
40. Já. No? Good go.
Yeah.
sorry. It's okay. They start now. I thought it was outside. I also don't have glasses. Okay, you start.
skriva. Tack.
Óli og Míli. Laten we zo
svolítið samt tíma líka. Það er hvert eða? Síðustu bauð eitthvað 60. Það er mér allavega. Þið eru góðan með að tella, ég hef skelmum það lífur. Það er hjálpuð með það? Já. Svo er þetta bara lítið reikni vel, það borgar hana líka. Já. Það er bara engin skömmar að hjálpa. Ég er ekkert rosalega góð í hugrækningi en við minnum rosalega mikið af samsetningum. Já. Það gerir það reyna. Viltu fleiri eða? Ég góð. Það er ekki. Það er góð. Það var skemmtum. Nei, ekki bústaði.
Svo fyrir vakkin að 82. Svo fyrir ógætt að góður. Let's go.
ekki. Það er skeiðið. Ekki byrjað á það. Nei, það er að byrja á búinu. Það er að láta það í þetta. Við verðum á nokkuð byrni.
Tjekkafreysi fyrir 500. Ja, je hebt het vast. Kijk.
þetta ekki orðið tæpara? Eðlega ágætis leik með þessu ræðilega síðan. Já. Þetta er bara þegar maður fara ekki upp í testinu.
Sigurðsson sem byrjar.
Kælir.
það er sér hjóður. Það er það.
búin að búla. Búla.
Amen. Wow, come on, man. Oh.
Bilen